Ah, monsieur, là. Ils sont là-bas. Ouais, mais...